TTAADC ni chairman borom gwnang Boboranjan Reang bwskangni VC election no twiwi joto lukurok baino koklam salaikha tei aboni yagulo Anando Sagar ni SB rwngnogo twi kaham nwngjaknai tanki no thangwi naikha, tamo kok saka khwnawi naidi. Tini chwng oro Ananda Sagar o party ni keha meeting, boro o Ananda Sagar Village Council ni under o keha party ni meeting khwlaimo. Tei boro chwng chini bwskango je matma samung tangnai nangnai Village Council election ni kokma o chwng salaiha. Aboni khwiye development matma oro gram o ma somosya wng tongo. Aborokno twiwi chwng salaiha. Tere chini oro tabuk je chwng oro phaimo khe oro school samo chwng naikha. Boro twi school student rok je mai misungnai rok bo khokswi mok bangma tongo. Twi kwrwimani karono hwnkhe boro water tank keha chwng nugo. Abo twi kuno connection kwrwi. Abo twi rok somosya rok chwng nukphaiha. Tei bo twi rokno elaka o development ni activity rokno tei kaham khe khenai bagwi chwng meeting o chwng kokma salaiha. Tei ang nijer pho phai naikha. Tei aboni bade o chwng tini o duita jaga o chwng meeting kheha Ananda Bazar sector bai. Tei oro village council o keha meeting. Tini chini activity bono je chwng bwskango election wngya hwnkhe chini borok rok onek 10 bosor katha election tabuk pho village council election khaiya. State government sob somoi no bahana khe tongo, aboni bagwi chwng uanai tongo. Hwnkhe Supreme Court ni order mote o June mas o je election wngma kho, abo tini jora o pho kuno final drafting wngya kho. Are bo notification no chwng nukha, June mas ni 15 tarik ni bisingo abo wng painai kho. Er pore o borang state government ma decision rino abo chwng naisingwi tongo. Jodi se wngya wngkhe village council, chwng pura bwskango andolon khenai. Block rok chini tre tre office rok, bari aborokno chwng nangmi khe tala riye phano pura capture khenai, jor jobordosti khe phano ma khenai. Mangmi khe chwng aswk naising tongkha, 10 bosor chwng opekha khe. Je chini borok bwswk tre suffer khenai, government abono chinta bhabna laiya khe chwng aboni reaction chwng Tipra Motha Party bwskango dino chwng strong wngnai ebong protest khenai. Je chini odhikar no chwngno bodi khe bonchito khe maya. Public naisingwi tongo government ni decision no. Aboni bai no tao chwng cool mane kwchangma khe chwng moha pho action kwrwi bai khe chwng naisingwi tongo. Bo aswkno tini ni kokma.